Саҥа тугут хараҕынан Аан дойдубун көрөбүн Өйдөөбөппүн мин киммин Салҕаластыы турабын Улуу куйаар иэнигэр Олус олус кыырабын Ол эрээри дьиктигэ арыллыан билэбин Ситим хотом күүһүрүөм Бурҕалында хатыһысыам Бархара жайдарга кылыспынан утарсем Алоппунан арчылым алгыс суолун арыйсым Сахам тылын ыллатым Сахам дьонун быһыаҕым Сахам дьонун быһыаҕым Махтал. Үтүө күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эфиргэ асчыттар биэри уонна ыытааччы мин Константин Матанадов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Елена Николаевна Ильина. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Елена Николаевна устудьуоннары үөрэтэрин таһынан науканы, ону тэҥэ айар үлэни тэҥҥэ тутар киһи. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын техникумун преподавателэ, тыа хаһаайыстыбатын билимин кандидата, Саха Республикатын ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Чурапчы Нам улууһун мелодистарын түмсүүтүн кыттыылааҕа. Кини мелодист, сүүстэн тахса ырыа ааптара. Чараҥ квартетка ыллыыр хас эмэ клиптээх. Елена Николаевна үс кыыс тапталлаах ийэтэ, уоллаах кыыс эйэҕэс эбээтэ. Елена Николаевна, ча дьоммутугар кэпсиэххэ, тугу астаан көрдөрөбүт бастаан? Так, биһиги буллаҕына бүгүн шарлотка оҥорукпут, яблокалаах. Ол эбэтэр кини бурдук аһа Аха, бурдук аһас, десерт. Десерт. Сладкая ас. Сладкая ас. Аха. Уонна хаамай сүрүн бүлүүдэбит булаана фрикаделька болу. Фрикадельки в сливочном соусе диэн. Уонна гарнирыгар кукуруза. Кукурузалаах. Аха. Ону бу сливкибит ордугунан күөччэх оҥостуохпут. Дьэдьэн аҕаллыбыт. Аха. Шарлоткабытын кытта сиэхпит. Уонна бу карталаах, оҕурсулаах салат. Ото билин самый сезона була дьэ. Карта, идэһэ. Самый сезон билигин идэһэ. Биһи темабыт. Мин зоотехниктары үөрэтэбин диэбилин. Те зоотехниктар именно бу Саха сирин Саха сиригэр эт, үүт элбэтиинэн дьарыктанар дьоннор буолла дии. Бу продукцияны хайыһата. Хахара дим, осынан натуральная продукцияны бэйэ дьоннор тархатыы. Ону үөрэтааппай. Ону үөрэтебит. Это бу саха сиригэр үлэлииллэр була ули. Онтон эмиэ сезонунан ити напиток. Бу бу сутахтаахпыт те. Ага. Бу лимон. Онно току дите? Мед. Местный мед. Ага. Таһалыкка. Эн тестин оҥороон де? Мин тестин оҥорум эн булан бу яблоканы быһан Ырастыыбын. Аха, ырастаан баран быһан манна тэлгэтэн уураа. Кырсыбай. Да, ураҕын да. Елена Николаевна бэйэн туох очо учутал булаан де? Преподавательдыыбын. Быйыл юбилейный сыл детибитти. Аха, быйыл тыа хаһаайыстыбатыгар бу именно зоотехния салаата арыллыбыта 100 сыла. Да, ол онно тугу бэлэмнэнэ дьаат? Туох үлэ барарый? Оннуттан бу былырыыҥҥыттан хаалаан мероприятие бөҕөтө ыытылынна. Урукку преподавателлэрбитин чистээтибит, кинигэлэрин иин презентациялаатылар, дьоннорун наһаа көмөлөстүлэр диэххэ наада. Уонна отон тематическай экскурсиялар, брейн-ринг, неделя зоотехнии иин буолар буолла. Кинигэ бэлэмнии сылдьабыт. Уонна буоллаҕына документальный киинэ устаары дьабыт. Ата устан, аха, түүн уже хаалыныахтаах, онтон аҕайах даҕаны хүрбэччэ минтэлээх диэби курдук. Төһө элбэх оҕо үөрэнэрий диэн ыйытыахха. Зоотехнияҕа диэ. Зоотехнияҕа буолла онтон сыл сыл аайы сүрбэ биэстии бюджетнай миэстэ көрүллэр. Ону таһынан вне бюджет эмиэ киирээччи быйыл биһиэхэ 33 игин оҕо киирдэ. Орто үөрэх. Орто анал үөрэх. Но оттон, конечно, били бары идэлэрин сөпкө талбаттар буоллаҕа дии. Чуть-чуть атыннык кырбаччы буолла. Хайдах өссө кычытабын да? Буолла. Аха, ничего бэлтэн диэхпит гары. Аха. Ары мужской шарлотка болар эбит. Миксеринэн чөйдүк буккуйабыт, чөйдүк күүгэннэрэн күүстээх пена болон тахсыр күүгэн. Хас сымыты тетете өссө этиэхэ. То хин балайда хайыбыт сахарынан сахар куттахпытына кини кытаатыаҕа. Сахара ууллар тылы. Бу шарлоткаҕа мин туга диэн уратыта диэн мин сода купаппын. Рецептикке. Бу сымытынан эрэ холбоотум дии. Так. Дьэ бу маннык буккуйабыт, саахара үчүгдүк ууллуор дылы. Сөп. Аха, уонна буоллаҕына аха, интэриэһинэйэ диэн маны халгы илиибинэн буккутум миксер аһо. Миксер наһаа түгэнин хайыр, ону бурдугун буккуйарга туохтаан кэһэ. Бурдукпутун сиидэлээн бэлэмнээбиппит, но өссө биирдэ сиидэлиэхпит били олох көпсөркөй буоларын курдук гына. Миһаныхпар бу арыы элбэх бурдук быһылаах. Көрө көрөн хайыахпыт ти. Аны аргайдык маныккына буккуйабыт. Аргайдык. Хас сымыт куттум тетите? Түөт сымыт. Түөт сымыт отборный. Саха птицефабриката сымыта. Ага, это ме би объекттар бут тен тема зоотехниктер үлелер була деми. Ага, ол иһин наһаа киэн туттабын идебине. Ага. Экологический раз. Манна көстөр була. Диннээх натуральный натуральный аһы аһаан. Бэйэ продукцията харабат да. Ну конну. Ол эбэтэр төт сымыт. Төт сымыт үчүгэй байтык. Грамм хахар курдук дии. Аха. Разрыхлителин кутуллуга да бит. Буоллаҕына арыы кыра гыныаххытын хөп саахарын. Наһаа сладкай буолбатын курдук диэн да. Наһаа сладкай буолбатын курдук гына. Ол оннугар буһан тахыбытын кэннэ сахарнай пудранан үрдүөр кырдык тамаатын биэрэххитин. Өссө минитен бири хаапте. Аха. Сол сахарын аҕыйах гынан баран. Пүрөктертен бу хаамай астыыр пүрү. Шарлотка. Кини түргэнник оҥоһуллар. Уонна Оһохпутун эрдэттэн холбооппут. 110 градуска хас мүнтэ примерно Кырытык үккүһүскэ таһааран биэриэххэ Таһааран биэрэбит. Аха. Диин бу тиэстэбитин кутан бараммыт чаас аҥаар айын курдук туруоҕа. Онтон ровно буолла. Да. Кутан биэрэбит. Кутан биэрэбит. Бу маннык олох харынын, харынан били туга хайабатын курдук. Чоҕуну үчүгэй баай түгүллэн тахсыахтаах. Онто элбэх хымыттаах болар эбит. Хымытын эмиэ тох киһи витамин. Витамин боҕото. Ити яблокотын обычно манык пластина курдук быһыллар. Оны тэлгэн аха, красивый гына тэлгэниллэр. Онтон главное амтана булади. Үчүд буан тахаран да. Маны уган бэйэбит. Аха, уган бэйэбит. Хас мүнтэ халилди маны? Ото пока отут мүнтэ диэн холбукка. Аха. 200-ке. Так, пирогпут еще байтак бустун диэбит. Сүрүн аспыта кирэбитти. Аха, Бу горячий. фрикаделька бу фрикаделька туһунан картык хырдадыктара. Биһи наһаа үчүгэй үлэбитигэр сельхозтехникумҥа туох арыллыбыта, мясной цех. Аха. Ону студеннарбыт практикаларын кэмнэригэр үчүгэй баайтык котлет, пельмень, фрикаделька, араас копченостары оҥороллор. Ол эбэтэр бэйэҕит уже производство курдук оҥорон таһаарар булахат. Производство курдук оҥорон таһаарар. Куоракка хас да маҕаһыыҥҥа туттараллар. Биһиэхэ бэйэбитигэр техникумҥа киоскалаахпыт. Уну үчүгэй диэн олох маннааҕы эт экоферма Туймаататтан атлаһаллар. Оны то студенттар үлэлии үөрэнэллэр була. Үчүгэй баайытын амсайыахпыт били. Сылыйда да амтырайбыт. Халыйан эрэ. Мун таһа күстахынабын. Ото аччатахпыт. Так, бу манна буолла биһи Чөчөгөйдөөх сливкалаах ола битер биһи. Аха, сливкалаах соустаах буолар. Но бастаан буоллаҕына бу туохпутун биһи обжаривайдыыбыт. Сир арыыга дии. Сир арыыга. Оттон ынах арыыта ынах үүтүттэн оҥоһуллар. Эмиэ зоотехниктар туохтара объекттара диэн бити. Киэн туттабын эмиэ. Үрүҥ ас оттон хаама биир маанылаах аһыллыбат да. Аны хайан даҕаны ынах арыытын биһи олох хайа да сиэхтээхпит рацион күн аайы баар буолуохтаах. Елена Николаевна, отон бэйэн бу туох идэни таллаан дии? Тоҕо именно бу зоотехник? Ой, именно зоотехник буоллун дии. Онтон туох диэхпиний, тыаҕа улааттаҕым дии. Аха, уонна дояркалаабытым, оҕо киһини өйдүүр буолуохпуттан. Төрдүс класстан быһа биһи лагерь труда и отдыха дояркалыы барар этибит. Наачый сынньалаҥ дии. Ата үчүгэй үлэлииргэ үөрэнэхпит дии. Уонна туох наһаа ыарахан үлэлээҕитлэр чолорго үлэ илии үлэтэ наһаа элбэх этэ. Хайда эрэ били хим биир киһи арыы мынык идеалист сыҥ хоҕус буолар буолаа диэтэр дьон. Хайдары дьон тыа сирин дьонун үлэтин хайдары тупсарбыт киһи, чэпчэппит киһи диэн сыаллаах хоруктаах этим. Зоотехнияҕа үөрэнэ киирэрбэр. Онтон ол кэнтэн науканы талбытым. Наукаҕа таагманы бартын уурабыт көмөлөһөн да. Ата мен илиибинэн илиинэн уур. Давай пичаккалаан уур. Үстүү мүнүүтэ обжаривайтыбыт икки түттэн Бу эт ас улахан элбэх тууһа тумата суох бэйэтинэн да наһаа үчүгэй буолар. Ну то бу телевизорга көстөрбүт быһыытынан билин тумалыахпыт кыратык. Да, ровно. Жарить Ровно. Ханаабы курдукта. Биир пачка фрикаделька биир хобордоох буолар эбит. Икки түттэн саһаччы буһарахтаах. Үстүү мүнүүтэ. Үстүү мүнүүтэ. Это ол техник буолун диye. Түнниктен өйдөхналах үөрэнэ киирбитим, ол кэнтэн үөрэхпин бүтэрэн баран аспирантураҕа үөрэммитим. Наукаҕа науканан дьарыктанан саха ынаҕын хаанын бу кэлии Холмогор массивыгар кутан үүтүн үөрэппитим. Үүт продукциятын, улаатыытын мин. Ону Холмогору кытта саханаҕа букаһан наһаа үчүгэй буолар диэмин этиэхпин барым. Үүтэ да тупсар, үүтүн качествота тупсар Холмогор. Уонна этэ эмиэ наһаа үчүгэй буолар. Саха ынаҕын этэ наһаа үчүгэй буолар. Үүтэ этэ. Олор саха ынаҕа уонна жирнаһынан биллэрди. Олор элбэх сыалаах. Диэнде холор. Уонна этэ эмиэ били туох диэн ба. Мраморнай инде. Онтон үөрэххин бүтэрдин, аспирантураны бүтэрдин. Аспирантураны бүтэрэн бүтэрбитим. 2010 сыллаахха защиталаммытым. Ото арый хойутуу. Хостехникумҥа орто анал үөрэҕириигэ 19 сыллаахтан үлэлиибин. Онно оннук кэлэммит. Хас оҕо үөрэнэр диэтибити? Хөбү бести оҕо ылынаатаххар диэтибити? Киирэр. Киирэр? Бүтэрэригэр буллаҕына араһынай буолар. Быйыл холобура сүүрбэ оҕо бүтэрбитэ. Ол иннинээҕи сылга 12, 14, 15 индиэбит курдук бүтэрэллэр. Той хана били отон идэлэрин гэр бу биһи идэбит ыарахан үлэ. Ону дьиҥнээхти бэриниилээх киһи бүтэрэр диэхпин баҕарабын. Но үчүгэй диэн холобура мин бэйэм кураторскай группам оҕолоро 12 оҕо бүтэрбитэ үс сыллааҕыта. Уонна билигин эмиэ быйыл выпустаары дьон. Үчүгэй баайтык идэлэринэн үлэлииллэр. Холобура уонна үксүлэрэ үөрэхтэрин үрдэттин сылдьаллар. Новосибирскайга үөрэнэр биир кыһыл дипломун бүтэрбит уолум. Аха, туохха. Ото куорат оҕото киирэр дуо диэн этих. Куорат оҕолор эмиэ үөрэнэллэр аха. Миэхэ биир Тыа хаһыстар уота хастен бар була бидде. Оттон хайда эрэ кини ол Валерия миэхэ үөрэммитэ. Кини буланы эбээтэ эбээтэ эһээтэ модьуйуннар диир кудук. Аха, кини сельхоз специалистаах дьоннор баһылаат. Так, аны манна уу кутабыт сөп. Уу кутабыт. Аха. Уу бар. Уубут бар. А, барыгын кутаҕын да? Кутуохха. Эн кут мин Аха. Манна була туох кутуохха хөп. Уу оннугар бульон кутуохха хөп. Бульон. Эдеттен бэлэм бульоннаах булахпана дии. Аха. Тоно арааһынай бульоннары тутталлар. Дьиҥте ону мин ханыахпар эт бэйэтин даҕаны амтанан хаачуй диэмэхэй. Уонна биһиги манна сразу сливкибитин кутабыт. Сүөгэй. Ото хас бырыһыннаах индиан араарбаплахпыт ти? Ото бу 35 бырыһыннаах холура мин туттан турабын. Аха, ону улааны үчүй байтык. Хапақтан бэһэбит. Бэйэтэ тиийиэхтээх туралара дии. Чө ба хыттаах олох студия бит Домашний туох фрикаделька хата кэллэ дии. Кэллэ да. Кэлэ. Чө Ага. Отону тустуха тымалыыкка хэбисэ арааһынай тугу багар. Мин Бэйэн мин көрөҥҥүн бэйэм дьэ. аха мин бэйэм элбэх туһу туманы сөбүлээбэппин холобур. Онно. Эт амтана кэлиэхтээх диэммин. Бэйэтэ ичинде Аха, натуральный амтана дьэ. свежий эт амтана наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Кукурузабытын гарнир курдук буолуохтаах. Так, кукурузабыт була гарнир буолар. Кукурузабытын ыламмыт биһи микроволновкаҕа уота кыайар да. Кыайар, 2 мүнүүтэҕэ уган ылабыт. Онтон оччоҕуна биһи бу Би үһүс ол кэмҥэ аспыта. биһиги Таах турбат буоллахпыт. Таах турбаппыт. Халааппытын кырбыыбыт. Аха, салааппытын кырбыыбыт. Халааппыта биһиэхэ киирэр уже буспут бу хартааллын дии. Аха, буспут Убаһа хартааллы. хартата. Билигин булаҕына идэһэ сезона дии. Тон бу иһи чиһин эттэххэ эһиги передачаҕатыгар эр киһи көрдүү сатаан баран булбатыбыт. Тойохне биһи зоотехник эр дьоннор билигин бары забойка сылдьалар кыстык кииритэ. Хамы үлэлэрэ Ыннары көлбөҕүллээхтэр буоллаҕа дьиба. Ол иһин оттон учуутал киһи арый биримэлээх диэн. Картабыт, карталаах уонна оҕурсу, уонна бу күөх луктаах. Аха. Оҕурсу бэйэм киэним. Кукурузабыт бэлэм буолла дии, номнуо. Хүддэх түргэн эбит дии. Аха, тубу кукуруза, бэлэм кукуруза. Түргэн болон берді. Аха. Сиирбит хаана үчүгэй кэрчиктээн айахпыт бүлүүлэлэргэ. Турдун дии. Ой, эрин ити аха. Онна Так, уонна бу пирогпут арый бэттэх кэлиэх курдук. Чугаһа курдук. Аха, туру түстүм биле исетте буһуннады. Так, матакайбыт буоллаҕына сыта хамара мааны. Наһаа Так, картабытын быһан саҕалыахха. Картабытын быһыахха. Соломка курдук быһабыт сөп. Синньигэс гына. Соломканан аха синньигэс гына. Красивый, эстетичный гына быһабыт. Так, бу убаһа этэ үчүгэй иҥэмтиэлээх, туох баар наадалаах киһи торуйутун наадалаах белки, жиры, углеводы барыта баалла. Это углеводы суох был. Туһалаах, Туһалаах, витаминнэр дьэ. Аһары барар. Ирина Николаевна, оттон тыа хаһаайыстыбатын хайдарыгар диэхэ да, бу оҕо бөҕөтө үөрэхтэрин бүтэрэн үлэ буоллар диэтин дьэ. Тыһын булаллар, Булаллар. Булаллар. Оттон Уна зоотехникка зоотехникка эрэ буолбакка тыа хаһаайыстыбатын специалистеригэр уопсайынан наадыйаллар. Онуттан өссө били оҕолор олорбут сирдэригэр, дойдуларыгар иҥ бара сатыыллар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына үөрэттэриэхтэрин наада дии саныыбын. Улуустарынан холобура бүлүүлэр наар көрдүүллэр. Ону бүлүүттэн холобура оҕо үөрэнэ киирэ илик. Мин көрөрбүнэн. Кэлэриктэр диэн. Аха, кэлэриктэр. Ону атын улууска бараллара ыарахан. Билиҥҥи оҕолорго. Так, мин от гынан баран мин ити выпустаабытым диэн кэпсээбитим дии. Холобура Васильева Кэрэчээнэ кини бэйэтэ Хаҥалас улахан аан сылдьар, оннонно же үлэҕэ киирбитэ бөртөҕө. Онно киирэн баран былырыын агрохолдинг Туймаада бастыҥ зоотехнига буолбута. Ону мин наһаа киэн туттабын оҕобуна. Аха. Онтон биир кыыһым Попова Люда, кини вообще тикси кыыһа. Бааны кырасыабай кыыс. Тыа хаһаайыстыбатыгар олох сыһыана курдук этэ. Но кини үөрэҕин түнчүй байтык бүтэрэн баран дипломнайын курсаларга хоруйбута. Онно же үлэҕэ киирбитэ. Кини киирэн баран начальник цеха үлэлии сылдьар Бары да ымсыырабыт диэбит. Наһаа киэн туттабыт оҕобутунан. Онон Дойдутугар тиийэн диэтин Хуох, хуох, манна Якутская птицефабрика тиксии кыыһа манна олохсуйан хаалан холобура. Ол аата тэбин оҕолор холобура атын тэһиргэ үлэлиэхтэрин сөп диэн дойдулары буолбакка. Ото баҕалаах киһи осанан туох диэн буолбат да. Ага. Ну те, конечно, ыарахан үлэ гынан баран наһаа наадалаах буоллаҕа дии. Биһи вы на страже продовольственной безопасности страны диэминнэр этибин оҕолор бар. Кинилэр тойхуна орто сүһүөх салайааччы буолан тахсаллар. Бу именно тыа хаһаайыстыбатын производствотын салайан үлэлэтэр дьон буолаллар буоллаҕа дии. Ону бу 100 сыл тухары биһиэхэ 2 тыһыынчаттан тахса зоотехник үөрэнэн тахсыбыт. Уонна ол 100 сыллааҕыта бастакы выпускниктар буоллаҕа дии. Бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата хайдарыгар колхозтааһын, игин ити барыта кинилэр үллээбит үлэлэрэ. Тоҕус российская это РСФСР үтүөлээх үлэһитэ бар тыа хаһаайыстыбатын. Уонна сүүрбэччэ Саха сирин үтүөлээх үлэһитэ. Зоотехниктар ити зоотехниктар эрэти. Аха, он таһынан онтон сельхоз специальностар элбэхтэр буоллаачы. Уй, матырайбыт. Араата 11 час, 15 минут Аста дуге. Аста туу хайдах туу. Аннан көрө хаватта. Дере? Буспут. Буспут, буспут. Арарыкка. Тым маны хылаһыгар турду. Просто ранка. Бу оҕосуутун кырбыыбыт диэтэбит. Оҕосуутун кырбыахпыт, онно ти пирогпут арааталар. А, пирогпут эми чугаһаабыт хадыра үчүгэй баар минньиэс баһыткалар. Да, көрүөххэ. Ай, дьэ, дьэ, дьэ. Үчүгэй буолбут. Бэрэбиэркэлээн көрүөххэ дөп. Мана арааран баран. Остуурга көмөлөһөп тубааста. Билигин эрэнэ абытай. Маны туһатан баран. Аһо, болбут. Дьэрэ, чубата. О, наһаа үчүгэй доска бу. Манна таһаарыахха. Манна умсу уруккунанана. Хараас умсуурум да. Лучше бу маннык гынан баран. Хампы түһэрэн Во-во-во. Так. Кая, хостун да. Ону маны хостон лабыт. Аһар. Харынар эти. Тиибэ була. Дьэ, оны ти сылааһына ити тугун хостон кэһэкканан. Пергаментин ылан биһэбит. Пергаментин ыластылан кэһэбит. Аха. Ото ти марын эпитин ди дольками кырбыхтаат битти. Оччоҕо маны красивый гына көстөн А, дьүһүнү көстүөхтээте булаайы. Так болду. Болбу. Куй шарлотка болор яха бүгүн. Потому что Константин астаатаҕа дии. Аха. Уонна оттон эпитин курдук маны тугунан чүй баайтык. Сахарны пудранан. Сахарны пудранан киргитэбит. Минитэбит. Ким төһө сладкое хөбүлүүрүнэн. Оннан Вот кини хойо турар. Турдун, дьэ. Сой, аха, сойбутун кини. Маты салааппытын хитерен кэһиэххэ. Оннуга. Онтон күөччэхпитин оҥоруохпут, напитокпытын оҥоруохпут. хаалар. Аха, уонна аһыахпыт. Чэй дибит чэ хаамышы. Туохатай били отут үөрэхтээһиммит туһунан эмэ кэпсэтэн иһиэххэ. 100 сыллааҕа юбилейбит диэтибит. 100 сыллааҕа юбилейбит. Оттон бу түмүктэнэр чугаһаата. Түмүктүүр били торжественный тэрээһиммит буоллаҕына туохха болар? Үөрүүлээх тэрээһиммит 5 декабря. Ону булан выпускник зоотехниктарбытын күүтэбит, үлэлээбит коллегаларбытын. Уонна үчүгэй бай туох буолуохтаах выставка, мастер-класстар буолуохтара. Биһи хүрбүк киһилаахха профессионалитет федеральный проект грантка быппытчы сельхозтехникум. Онон туох бар лабораторияларбыт игин барта хаҥардыллан, олох билигин киһи киирэн үөрэ үөрэ көтө үлэлиир, үөрэнэр. Туох бар ремонт бөтө баран, наһаа үчүгэй. Оборудование им бөтө ылыллан. Хәргэх Хәргэх бөтө олоробут. Тө улахан үлэттэн таххар буоллаҕа дии. Аха, үчүгэй салайааччылар бытыан ала, күстээх салайааччылар буоланнар. Так, оны була туох диэн тиэхин барар. Түмүктүүр тэрээһимитигэр биһиэхэ тыхаастан тэрилтэлэрэ кыттыҥылыахтара. Чуолаан биһиги саамай киэн туттар сахабыт сүөһүтүн иитэр генофондный тэрилтэ, саха ынаҕа генофондный тэрилтэ выставка ярмарка оҥоруо, дегустациялаах саха ынаҕын бородууксуйатынан. Онон миэттэн кэлээрин күүтэбит. Саха агроплем кэлэн выставкалыаҕа. Саха агроплем тэрилтэ оттон бу туох баар племенной сүөһүлэрбитин, сылгыларбытын, племенной үлэни бартын кинилэр туохтаан олордохторо дии. Тонна птицефабрика кэлэрэ буолуора. Зоотехниктар күстэринэн концерт тэриллиэҕэ. Зоотехниктар наһаа творческий дьоннор диэбилэҕит да. Ырыаһыт зоотехниктары уже ыҥыра сылдьабын, ото концертный номердары бэлэмнэ. Ханна болар диэтибити чат? Отон тыа хаһаайыстыбатын техникумга. Бээтигэр. Бээтигэр болар күнү быһа буолу. Ол мастер-класстар, выставка, оннотон киһэ бу торжественный чаһа болу. Концертдээх. Концертдээх. Концертигэр булаана зоотехниктар кытынылыахтара. Зоотехниктар наһаа творческай дьоммут. Сөп. Вот. Ахсынньы 5 күнүгэр. Бэҕэтэ ме ылдыгыт де? Мин ыллыыбын, ырыайабын, сүстэн тахха ырыалардаахпын. Онна творчествонан дьарыктаммытым наһаа ырааппата. Күүстээхтик ити биохон саас барай диэби курдук. Киһи биохон сааһыгар арыллар. Холор мээнэ киһи ырыа айбах плайды. Айар. Мин мээнэ киһитим. Туох эрэ иһин талаан баар буолуохтаах дьонун дуу, төрөппүттэрин дуу. Мин оҕор дэхпиттэн ырыар тотуурлааппытым. Ийэм Романова Прасковья Дмитриевна наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыт. Эти кулуупка өр сыллар күллээбитэ. Мырылаҕа дойдубутугар, Чурапчы Мырылатыгар. Онно биһи булааны били хайын игин артыыстары игин булбат буллаҕа дии хайын бары оттуу хайы. Ону биһигини ыстыытыгар олордон баран барыбытын агит бригадалар илдьэ барааччы. Оҕолорун тыаға тыыга тыыммакка да олороммут, өрүһү туорааммыт, Амма эбэни туорааммыт, отчуттарга, маччыттарга тиийэн консерв көрдөрөөччүбүт. Чуйбап. Та, отон бу араата мон күөх лук хеп буолара болу. Аха. Хеп. Наһаа бах буоллаҕына аһыы хоус бул. Манан туох туох тизирен бар бу кергетәрин, теми хабыра бар бит. Оҕосубут туга саччыга кергил буола сылдьар. Онна бу фрикаделька бутун мен хостуу. Бу мантыкайбытын мен хостан уруохпут. Буспут. Аха, буспут. Көччөхпүтүн оруққа. Ча көччөхпүтүн түһү. Аспыт барыта бэлэм буолан эрэр, билигин кылгас тохтобул кэнниттэн салхыы кэпсэтиэхпит. Көп-көркөй тыктаахпыт. Деженнээх көччөх. Деженнээх көччөх. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Миэхэ баҕаста лоска биэрин да Так. Тон сливкибит олох тымныы буолуохтаах. Аха. Үчүгэй баайтык ытылларын курдук гына. Онна то көччөх тыаһа диэн наһаа үчүгэй буолла дьоҕордаххыттан. Ассырдаайы эбээм биһилэҕин тыаһыттан уһуктааччы оҕоһуччу. Ырыа утутугар ми кириэххэ. Шөй байтык ылдыыр эбикке кэнсиэрин диэби курдук былаан им бар ду. Мин буллаҕына ааспыт неделяҕа ааспыт ыйга Намҥа творческай концертпин оҥорбутум. Онно буллаҕына артыыстар, доҕотторум таханнар ыллаабыттара. Мин ырыаларбын, мин айбыт ырыаларбын. Гитаранан дии эйэнэ барыта? Үксүтэ гитаранан, оттон барыта буолбатах. А так гитаранан биһи Чараҥ диэн квартеттаахпыт. Чурапчыттан төрүттээх мелодист кыргыттар диэн. Хас даҕаны клиптаахпыт. Аха, Чараҥ диэн. Чараҥ диэн дии. Аха, Чараҥ. Чурапчыттан төрүттээх буолан Чараҥ вальса диэххэ да чода. Чурапхатыгнардаах, чарыҥнардаах. Чурапчы, аха. Киэһэ игин миэхэ киирээччи ырыа хоһоон көр олорон мелодия киирэр. Аха. Сразу билигин бу туох элбэх буоллаҕа дии гаджет сразу запистанаан иҥнээн диир курдук. Онтон хадыр бэйэн эмит оҕор эдэтэн хатан ойуулаан көрөҕүн була диэн биир. Ырыаҕын да. Ырыаҕын. Мин миэхэ буллаҕына мелодия хоһоон ааҕалордохпун киирэр. Ону буллаҕына хас биирдии тыл бэйэтэ туспа дьүрүскэннээх курдук. Онда то настроениятан эмиэ тутулуктаах бөҕө буоллаҕа дии. Тэра көччөхпүт табыллынна. Дьэ. Хойуу да хойуу буолла дьэ. Аха, хойуу да хойуу билигин бу шарлотканы кытта хоһуй буолуохтаах. Дьэ. Маарын эрдэ көстө Намчы диэн шобай псевдонимнаах кинди. Ону хантан ити бэйэтэ кэллэ дуу, ким эрэ этэн биэрдэ дуу, сүбэлээтэ дуу. Мин буллаҕына ааппар икки улууһу дьэһдьэн. Бэйэм Чурапчыбын диэбитим дии. Чурапчыга улааппытым, ийэм Чурапчыттан төрүттээх. Онтон буллаҕына Намҥа олоро сылдьыбыппыт кэргэним Нам киһитэ этэ Ильин Альберт Инкентьевич диэн өр кэмнэргэ республика улахан салайааччын үлэлээбитэ. Намҥа главанан үлэлииччибит онно олороммун ылыммыт аатым бэйэбэр. Нам Тиречи диэн дьиҥитэ. Онтон Намчы диэн томороон да буолларбын намчыбын. Шөй бай Ата бассар бассар диэхэ дьэ. Аны билигин дьэ бу силбиктээх күһүҥҥү кыһыҥҥы тымныыга биһиги хайаан даҕаны витаминный напиток иһиэхтээхпит. Хадире праздничный стол кудук буларын. Аха, мин була бу лимону хайдах туттарбын кэпсиэхпин баарам. Лимону мин тоҥорон кэһэм. Тоҥорон бараммын теркалыыбын. Бу терканы теркаламмыт лимону мен тоҥоробун. Уонна күн аайы биирдии стаканы ыламмын, биирдии чайный ложканан. Ложканан. Так, ону биһиэхэ була бу манна хас стакан уу киирэрэ буолуой примерно? Төрт стакан киирэр. Төрт стакан киирэр. Оччоҕуна биһи бу маннык лимон куттахпыт сөп буолуо. Бу теркаланнаҕына бу цедратын кытта холбуу теркаланар буоллаҕа дии. Бу цедртыгар эмиэ элбэх баай иҥэмтиэлээх Витамина. Аха, витамина барыта баар диэн буолар. Бу заготовку оҥостон биэрэбит. Оҥостон кэһэ онну күн аайы ылаҥҥын иһэҕин, бэйэн хаһан баҕардаххына ыдьаары гынным диэн аатаххына иин диэбит курдук. Тумуу, тымныы. Аха. Ну, маны кырдык хойутуохха наада. Сойбутун кэнниттэн минньитэн бу мүөт кутуохха сөп. Билигин биһи Сахабыт сирин мүөтүнэн дьарыктанааччылар элбэхтэр дии. Онда биһи Сахабыт сирин мүөтүн наһаа олох выставкаларга игин бастык местнелар бытты. Это күстэх була дии. Аха, күстэх. Мин дойдубар холобура балтым күнней пасекалаах наһаа үчүгэйдик дьарыктанар. Бэйэ эмиэ туох була дии продукцията? Бэйэтин аха. Эмиэ зоотехния тугар салаатыгар киирэр этими. А так буолан биһи ФГОС-путугар, үөрэтэр ФГОС-путугар животновод уонна пчеловод диэн тус-тус барахсар хайысхата. Туохтар атын буолаа диэн биир технологиялар. Чайбит арчы хойдо же, амсая булахпыт же. Маны эһэхэ бу салаттан уруом. Аны чайгын оҥор. Бу не совсем чай буллаҕа дии, напиток. Утах диэххэ. Утах. Мүөтү буллаҕына бэйэн төһө баҕараргынан эбэҕин. Эми төһө сладкай хиггинэн дьэ. Ол иһин буллаҕына мүөт күн бэйэн куттаар. Диэн диэхпин барым. Ой, ой, ой. Юбилейный обстановка курдук буолла да? Дьэ, зоотехния юбилейын биһи саҕалаатыбыт. Остуолун. Буоллун диэн бара. Так, бу маны эмиэ быһан бэлэмниим да? Бырааһынньык остуолун кылгас бириэмэ кэрдэр да? Хата дии. Оттон тугун эн буллаҕа дии аамай улахан улахан көмөлөһөөччүлээх буоламмын. Маны быһыахха оҕолор бары сиэхтэр буллаҕа дии. Онно. Уос тиис үллэстэ манна биһи. Студия иһэр элбэх үлэһит бар. Дьэ. Барам сайаллары батта. Анна şu тавлы теси шарлотка. Онда бу фрикаделька буттан инам сайықта. Дьэ, карта, наша дебый. Студент оҕолор бээлэрэ оҕолор диэбиттэ. Хетин да. Хүрдээх минньигэс эбит. Үчүгэйдик. Натуральный баайы. Наша. Саха төрүт аһа карта. Олох туохха да биэрбэппин дии. Ачыктаһан барбытын буолбутта. Уонна бу лимоннаах уу күһүҥҥү били ыалдьаары гыммыт иһин дьоҥҥо наһаа туһалаах. Аха, ол иһин бары даҕаны иһиэхпитин наада дии саныыбын. Ыс витамин индия курдук да? Ыс витамин индия курдук. Дьэ маны күөччэхтээн, дьэдьэннээн сиэ. Дьөр маннык ууран баракка. Ahoy. Да. Бу шарлотка кадары түргө матык буста диэн көрдүм де. Де? Де. Намчытык астанна. Минес паап кыджык. Мактал. Лена Николаевна быс булан биһа кэлэн маннык студия өтөр шөбатык астан көрдөбүлгә махтал. Айар куттаах киһи диэх курдук ыллаан туйан өссүннүк элбэх көрөөччүлдээх буол, элбэх үөрэтэр оҕолорун элбэх ситиһилээх буоллунар, онно куруутунтун маннык чөл туруктаах, доруобай астаах ыртахпытына уһун үйэлээх буолбут дии. Бэйэн баҕа санааҕын көрөөччүлэргэр тириэрдэн биһиги. Күндү көрөөччүлэр, күндү коллегаларым, зоотехниктар, күндү биһи техникуммут выпускниктара, зоотехниктар. Ахсынньы 5 күнүгэр үөрүүлээх тэрээһиммитигэр кэлиҥ, сылдьыҥ, наһаа үчүгдүк барыгытын күүтэбит, уонна биир күллээбит коллегаларбытын, кыдьаҕас преподавателларбытын эмиэ күүтэбит. Бу маннык өрүү дэлэгэй астаах, биллээх буолан, уопсайынан саха киһитэ сахалыы аһаан чөл туруктаах сылдьар чэгиэн чэбдик буолар диэн этиэхпин баарын. Уонна минньигэстик аһаан.